أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال: وقد رأينا أن نذكر هاهنا شيئا مما ورد في تحريم الخمر وذمها. Dan kami telah berpikir bahwa ingin menyebutkan di sini sebahagian daripada dalil-dalil Quran dan hadis yang datang ia pada menyatakan haramnya minuman keras. Selain daripada menyatakan hukumnya itu haram dan lagi dicela. وهذا الموضع من الكتاب من أنسب المواضع للذكر. Bermula ini tempat daripada kitab ini paling sesuai daripada segala tempat untuk menyebutkan yang demikian. لأنه من تتمة الكلام على الورع عن المحرمات. Karena bahwasanya pembicaraan ini adalah termasuk kesempurnaan pembicaraan atas sifat wara daripada segala yang haram, baik makanan maupun minuman dan lainnya. Termasuk minuman di sini adalah arak atau minuman keras atau teler-teleran. Wayahini kananakan-kananakan, apalagi turunan-turunan urang soleh, sangat dipikirkan oleh iblis dan syaitan yang merasuk manusia. Yang disebut manusia itu adalah syaitanil ins. Mereka itu keras-kerasan untuk merusak keturunan orang soleh itu supaya ikut seperti mereka itu jua minum minuman tadi. Dalil Al-Quran, "إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير." Jadi kita kalau sudah mempunyai turunan yang baik, kita waspada bujur-bujur masalah turunan kita. Karena iblis dan syaitan itu handak banar, basungguh-sungguh banar handak merusak turunan orang soleh. Hah? Kita harus memata-matai dan anak-anak kita itu dimata-matai. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Inya bajanji pang, bajanji lawan Tuhan, apabila ulun pian panjangkan umur, ujarnya iblis, ulun لأغوينهم أجمعين. Keturunan Adam ini, sabab Nabi Adam kan nabi, iya kah? Barataan keturunan Adam ini handak ulun sasatakan, ujarnya. Nang mana dapatnya manyasatakan, itu menjadi kawannya. Nah, kawannya ini berarti شياطين الإنس, yaitu من الجنة والناس. Dengan kekerasan, kalau dibawainya, apalagi ada jam tangan di tangan, apalagi ada utas, itu dipaksanya, kacaknya batisnya, tangannya, ambili pakakasnya itu, dimakannya obat teler, manyusul teler, suruhnya bulik. Mun ada kandaraan, kandaraannya diambilnya pulang. Urangnya nah, mau kulit. Hati-hati banar, sajam aja kaluar pada rumah anak buah kita dipikirakannya. Jadi kalau anak buah kita itu subuh ka langgar, jaga limbah tuntung sembahyang subuh tu ke mana inya. Mahadang-hadang bulik ke rumah makan nasi kuning nih. Imbah tuntung sembahyang subuh kan bajalanan dulu, hati-hati. Itu akan dibawanya ke macam-macam. Dan sasala magrib, limbah magrib, hadang-hadang isya ke mana dibawanya anak kita itu. Apalagi sesudah isya, apalagi malam minggu, apalagi perai sekolahan. Film-film cabul, kaset-kasetnya banyak. Hati-hati anak buah kita. Kalau pina ada nang mainjam atau menyewa macam-macam tu, dijagai napa nang dibukanya filmnya di rumah, napa kasetnya. tasawuf harus berjamaah, kada cucuk lagi. Artinya sekarang kada cucuk lagi sudah kepala lawan kupiah. Jadi kepalanya nang dihalusi. Kadanya mau pang Ahlus Sunnah wal Jamaah tu diobah. Kupiahnya aja nang baobah, cari nang tagonol, jangan kapalanya nang dihalusi. Sampai sudah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kena terjadi di akhir zaman parak kiamat, urang nang muda mencela maki, menyalahakan urang kaum, urang bubuhan urang tuha, nang anum menyalahakan nang tuha. Coba mun panjang umur kena pian. Nini pulang kah datangnya, tauhid nang hanyar, tasawuf hanyar. Hanyar tu bid'ah kalo. Fikih hanyar. Jadi handaknya fikih, tauhid, tasawuf, nah, Ahlus Sunnah ini berataan guru-guru nih belajar dulu, imbah belajar bisa bacaakan. Di langgar kah bacanya? Di masjid kah? Kalau sudah di langgar di masjid itu kan rumah Allah Ta'ala, siapa handak datang, kula kah, urang halat kah, boleh datang. Lamun di rumah kita mungkin kula aja, orang lain ngalih datang. Atau orang lain aja, sapasir orang lain aja belajari, kula lalu tertinggal. Mun di tempat kaya ini umum, siapa aja terserah inya, handak umpat-umpat, kada-kada, mudahan umpat. Macam apa handak nyaman awak, macam apa handak nyaman pikiran. Wal khamru minal asyribati allati harramaha Allah wa hadharaha. Minuman-minuman yang memabukkan itu adalah yang diharamkan dan dicegah, dilarang keras oleh Allah. Keamanan itu dari Allah, kemerdekaan itu dari Allah. Apabila orangnya mengerjakan perintah Allah, berarti syukur. Allah Ta'ala memberi tambahan keamanan, kemerdekaan. Sebaliknya, apabila perintah Allah itu kada tapi digawi lagi, maka diganti Tuhan, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Kepada orang-orang wali datang azabi tadi, artinya balai itu tadi, untuk meninggiakan derajat mereka. Jadi mereka itu tanda tambah tinggi derajatnya. Adapun orang awam nang beriman dapat jua tadi, inna azabi tadi, lasyadid tadi dapat jua, tapi itu kafarah bagi dosanya untuk membersihkan. Kepada orang yang kafir itu azab bimakna azab. Bukan azab bimakna raf'id darajat, bukan azab bimakna kafaratid dzunub, tetapi azab bimakna azab. Semua kena. Apalagi, masya Allah, malam Minggu. Kita sama-sama menjaga, ya. Napa kaset yang diputarnya anak cucu di rumah? Siapa kakawanannya? Sebabnya cocok pang. Cocok lawan wan nafsu kat tifli. Cocok. Ai guru-guruan nih berataan, ayo. Munnya urang kampung tu kada tapi mangaji kitab agama, bacaakan nang kitab Malayu. Nya di kampung nih, misalnya di Samarinda, di Handil, dah. Urang kada tapi tahu kisah nahu sorot nitu, urang Handil. Bacaakan kitab Malayu aja, ada Sifat 20 nang Malayu, karangan Habib Usman Batawi. Tapi sorongnya balajar dulu, jangan nang bah manukar bacaakan. Itu kena bisa-bisa man fassaral kitab bi ra'yih. Nabi aja dulu tama ambil Quran belajar lawan Jibril kalau jahirnya. Nah, jadi kita kitab nang handak dibacakan orang tu belajar dulu lawan guru. Karena menurut Nabi nang ujar ikam jua, fattabi'uni, fattabi'uni, jangan kitab nitu mah, apalagi kitab nang bakas warisan aja, pina patut bacaakannya. Aku nang kubacakan gin inggan aku tahu jua, nang dikhawatirakan nang tahu nitu ja kalau nyata salah mamaham. Mun nyata-nyata kada kawa mamaham, itu sudah salamat. Nang kita kawa mamaham tapi salah. Lamun nang nyata-nyata kada kawa mamaham, kan kita kada kawa mamaham tadi pang, salamat banar. Itu gitu urang nang an, an, anil muallif. Itu nang jadi semalam tu kalau permohonan urang Indonesia jua kepada Syekh Yasin Padang, supaya Syekh Yasin Padang ni bersiap-siap sudah. Sidin pun merasa jua cagar mati. Dimapa bersiapnya? Urang mana hampian? Urang Indonesia. Kuliling di Indonesia dulu. Di mana-mana pesantren datangi. Napa tujuannya? Pian sampaiakan sanad di pesantren supaya jangan ada satu pun guru nang kada mempunyai sanad, supaya mobil-mobil yang dijalanakan ini, siapa yang ikut di dalamnya ada punya robisnya, robisnya. Nah, datang ke Martapura semalam, mana muridnya aja, ulun kada bisi murid jua. Maka buji manyak, kada, kada. Di mana wadahnya? Ini masing-masing urangnya menyewa rumah. Maka itu. Bah, ada ke pesantren sini, ada jua urang di mananya, kan Darussalam. Ada angka urangnya, ada ya, guru-gurunya ada ya. Rupanya guru-gurunya kada tahu suka, Syekh Yasin datang, ya kanya tahu gurunya, langsung maambili, pian harap datang Darussalam. Ayo baliakan sana. Ini sidin nang bakajah. Tapi bakasnya urang Martapura jua minta supaya sidin kuliling. Jangan ada satu pesantren nang kada didatangi, sekira gurunya, muridnya sanyaan dapat ijazah. Sanad dapat semuanya. Bejalan ya lalu nang mana sidin ditakdirkan Tuhan bejalan. Urang Barabai maurusnya ini mendatangi ke Jawa. Urang Barabai datang ke Jawa mendangar Syekh Yasin, datanginya ke Jawa. Nah, pada di setornya sidin supaya pian ke Barabai. Iya, nang langsung semalam tak ke Barabai sana. Allahyarham Mahfuz. Inggih, mangka. Minta semalam tu tahu lah ikam. Izin dari Rasulullah. Amun kada izin kada wani sembarang bagi-bagi tu. Matinya mun urang membagi ijazah sana, ada nang menentang lawan nang memberi ijazah ni, tetentang Rasulullah. Urusannya lawan Rasul. Amun inya percaya, urusannya hubungannya pun lawan Rasul. Jadi gerbongnya kereta api ini bersambung. Jadi isi aja situ. Nih, nih, ada dapat. Siapa nang umpat lawan inya, masuk gerbong inya. Tapi gerbong itu sambung ila Rasulullah. Terus sampai kena sama-sama di muka surga. Nah, berayat. Tahta liwa'i Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau urang di bawah panji-panjinya Rasulullah, urangnya kanaungan. Tambahi lagi 100 tahun di padang mahsyar kada bisa kanaungan dan dapat minuman. Bisakah semalam nang Presiden Soeharto datang? Siapa nang termasuk acara undangan banaung dapat kalo, lawan kipas dapat ya kalo, ha, lawan roti dapat, lawan banyu dapat. Cobaan nang jauh-jauh aja. Nang jauh-jauh kan jauh-jauh aja, inya kada termasuk urang parak. Kasihan besangu sorong. Kursi disediakan urang, nang kita tunggu ini, nang semajelis lawan Nabi nih, kena mulai di padang mahsyar sampai seterusnya semajelis lawan Nabi. Nang aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Siapa nang banyak salawat kepada Nabi, itu nang paling parak lawan Nabi. Jangan gair, kada batahaan kapanasan, kahausan, kalaparan, repot, kada batahaan sasak. Tinggal lagi waktu siang malam ini kita gunakan untuk salat kepada Nabi, salawat kepada Nabi selain daripada nang wajib. Ya toh? Salawat itu ada dua macam, ada salawat hakikiyah, ada salawat zahiriyah. Kepada kita nang awamnya zahiriyah aja. Manusia itu makan dengan muntung, dikunyah-kunyah lawan muntung, dapat rasanya. Hah? Tapi kalau urang nang astronot itu kada makan lawan muntung, itu langsung dengan perasaan. Masuk ke kamar sini sama dengan makan dan minum, kada basangu nasi ya ke atas bulan situ inya. Bahera kada bakamih kada. Takuni urang nang turun nang bubuhan AS kah? Apa AS? Jadi salawat hakikiyah ada, salawat zahiriyah ada, kita salawat zahiriyah aja. Jangan kurang dari 1000 kali sehari semalaman. Barang siapa baca salawat satu kali, 10 dapat rahmat. Baca salawat 10 dapat 100 rahmat. Baca salawat 100 dapat 1000 rahmat. Baca salawat 1000 kali kada melihat neraka dan kada mati kecuali melihat surga lebih dahulu. Kalau inya melihat surga, mati tu cagarnya. Biar ubun-ubunnya apa kepalanya kada balobak. Hah? Biar kada balobak, biar urang-urang matanya ada aja lagi, kada hilang. Kada mati dulu kecuali melihat surga. Banyak melihat surga hanyar mati. Jadi lamun urang telah melihat lawan surga, bersiap-siap aja tak mati cagarnya, biar sigar bugar, normal, jantung normal, darah normal, lain cara aku nih, darah di atasnya 200, jantungnya 120. Nah, kada dapat takajut sedikit, takajut bini aja tabatuk, sudah handak siut. Melihat di dalam tafsir Quran tu melihat. Bahari ini katuju baca ayat ini katuju. ثم استقاموا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. Ya kan bahari. Saya ini Ali katuju jua bahari tah. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. Setengah mati handak menuruti jimnya Guru Sa'rani kada tahunya asli jimnya itu. وأبشروا بالجنة التي بالجنة itu jimnya Mesir bujur-bujur itu. أبشروا بالجنة, itu surganya itu adalah. أبشروا, lihati leh. أبشروا dengan shin, gembirakan hatinya mak dengan melihat itu. Ada nang لهم البشرى رؤيا الصالحة, melihat lawan surga. Ada urang sakit keras, periksa, handak dioperasi, ujar dokter 2 persen aja harapan hidup lagi. Jadi operasi ditiadakan. Datang gurunya, ikam bisa kah melihat surga sudah atau bemimpi kah? Ujar muridnya, kada bisa ulun melihat balum lawan surga. Anu bemimpi kada ja. Oh sudah, ulah permohonan, bikin permohonan. Operasi baumur bapuluh tahun labih. Sababnya pabila maamalakan salawat 1000, kada mati dulu kacung melihat surga. Nah, biar hinaknya tampan kaduanya. Kan urang bahari mintu ujarnya. Bilanya sabelah haja nang keras, nang ini kada, kada usah turun pada rumah dulu. Mun takana salismaan itu tampan lalu kaduanya, jadi kada asli jua nitu. Ya kah? Banyak luputnya jua kah? Atawa nah, handak turun pada rumah kah, handak ka langgar kah, handak ka masjid kah, handak apa lagi, handak baparang kah? Babunyi kah kada kah? Kada babunyi lah, munnya kada bunyi lagi jangan turun jar. Mati tu jagarnya. Hulubalang. Bah. Entah karena di sini ada minyak pas bunyian jua. Licin. Sekali membalas. Ada aja orangnya nang kaya itu aja. Abdul Samad Palembang tu kan kada ada kuburnya aja. Masih aja nyurung lagi dalam hati ini, munnya mau nih melapas awak nih diambung urang kuburnya sakit banar nih. Kasih lalu nih Haji Muhyar belum dikiau. Walhasil, walhasil itu salawat 1000. Mun handak nang panjang salawatnya, macam-macamnya nang panjang, Pak. Hah? Ya kalo, salatan tunjina kan panjang. Mun handak nang sadang, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mun handak nang handap, ujar urang bahari kah, hindap, hindap, hindap. Nang hindip, hindip aja. Sallallahu ala Muhammad. 1000 kali sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kan tapi lawas pang 10 menit gin tuntung. Nah. Waktu babacaan mintu, jangan tapi banyak waktu omong, banyak baelangan omong, baelelangan omong, nang bapander ngini kada tabaca salawat, nang mandangarakan mintu jua. Apa kita hidup disuruh Tuhan rugi marugiakan? Rugi kita marugiakan kawan, mintu kah disuruh? Maka itu kah diutus? Lamun parlu, nah sakadar parlu. Tuntung habis. Ya kan? Ini tadi nah. Lamunnya tabalujur awak memang jadi urang nang banyak membaca salawat lawan Nabi, parak lawan Nabi, nang paling parak, nang paling banyak di zaman Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habasyi nang mengarang kitab Maulid Simtud Durur. Di zaman itu nang paling pambanyaknya salawat hakikiyah dan zahiriyah seluruh dunia Habib Ali. Oleh sebab itu Rasulullah di sana aja batungguan. Ada seorang aulia ziarah ke makam Nabi. Kada ada melihat Nabi di situ. Siti Fatimah nang ada. Nah, batakun, "Mak," masih Fatimah umanya kalu tah. Umanya Habib-Habiban, umanya Syarifah-Syarifah. Di mana abah? Anu kai? Kai nyawa adalah menetap di rumah Ali bin Muhammad bin Husin Habsyi di Seiwun. Di situ. Siapa nang paling kasih lawan Nabi di zaman itu, nang paling kasih, pambanyaknya kasih, di situlah Nabi nang batungguan. Jadi nang datang ke Madinah itu tadatangi wadahnya aja kosong urangnya. Habib Ali waktu sidin baucap lawan murid-murid sidin teh, menangis sidin. Jadi ujar nang murid, "Kenapa jadi menangis?" Ya baucap sidin, "Nih," jar sidin, "Rasulullah mencium lintuhut unda. Rasa kada madai unda dicium Rasulullah, lintuhut-lintuhut dicium Rasulullah." Sidin melihat, Waktu itu hadir Habib Zain kita, Habib Zain kita nang di Martapura nih, hadir waktu kejadian ini. Lalu Habib Ali berucap, "Man ra'ani, man ra'ani," ya kah? "Au ra'a man ra'ani dakhalal jannah." Siapa melihat unda masuk surga. Siapa melihat urang nang melihat unda masuk surga. Habib Zain melihat lawan Habib Ali, kita melihat lawan Habib Zain. Kan ada hadis Nabi dulu, "Tuba liman ra'ani wa amana bi, tuba liman ra'a man ra'ani wa amana bi." Ada tuh. Ada tuh itu hadisnya, ngarannya musalsal birru'yah. Kada sadikitan urang nang dibukakan hijab melihat Nabi yaqadatan. Kasadikitan. Walhasil apabila isti'dadnya itu komplit, artinya urangnya tu cintanya lawan Nabi tu cinta bujur, zahir dan batinnya dengan bukti nang nyata pulang, dibukaakan hijab. Sebab urang nang bacacintaan itu. Han, jadi itu tah kita tah. Sakurang-kurangnya kita ni lamun kurang salawat, kita mangasihi Habib Ali. Habib Ali itu paling banyak salawat. Kita mangasihi sidin, sudah. Mbah kada kawa kita cara sidin mangasihi barang. Al mar'u ma'a man ahab. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Nintu ya kalo. Tapi bagawi jua. Artinya kada tabuang-buang tah. Sadetik pun paribasanya kada tabuang-buang. Wa imma salawat hakikiyah atau salawat zahiriyah. Kita ini urang nang awamul awam daripada mukminin mukminat. Lalu salawatnya nang zahiriyah aja, nang dengan lisan aja. Ambil nang handak-handak sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dengan kayakinan, munnya tabalujur aku nih banyak banar nih parak lawan sidin. Mun parak lawan Nabi nitu di padang mahsyar nang matahari di 70 ganda daripada ganda waktu panas di sini, paraknya lawan bumbunan pulang kira-kira tiga jari aja, kakuri celak nitu. Ya kalo? Kita banaung, salamat. Aktsarukum alayya salatan, aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah, aktsarukum alayya salatan. Saban Jumat, hatib di mana aja kada bisa tatinggal tuh. Wa aktsiru minas salati wassalam ala Rasulillah, yu'zim bikumullahu ajra. Banyak-banyak salawat. Jadi muntung aja tah. Tiap-tiap urang baca salawat pasti zikir ada. Lamun urang bazikir, salawat kadada. La ilaha illallah adalah salawatnya. Allahu Allah kadada. Tapi kalau ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi itu zikir. Allahumma salli, Allahumma itu. Jadi tiap-tiap salawat ada zikirnya, pasti ada zikir. Kalau zikir mufrad kada ada salawatnya, istilahnya min ada plusnya. Kalau tali listrik nih ada, kalau PLN nih. Hei, wakil PLN ada kan yang datang, biasa ada aja PLN. Nah, ada aja datangan wakil-wakilnya kamari tuh. Bubuhan polisi ada aja tuh wakilnya kamari tuh. Bubuhan Kodim, Korim ada aja datangan tuh. Bubuhan Kapolda ada aja tuh datangan tuh. Musti ada dua min, ada plus, ada api, ada kosong. Basampuk jadi menyala. Jadi ada zikir, ada salawat, itu jalan. Oleh sebab itu, orang yang mengamalkan salawat pasti wasil kepada Allah, diberi makam wasil. Barataan urang nang banyak salawat, kadada nang kada wasilnya. Kandaraan nang kadada nang mahalanginya. Kalau pakai kandaraan ini, kadada penghalang, nyot sampai ka tujuan. Dan kadada meisi bahan bakar di tangah lurung. Nyot langsung tuh kan. Apalagi nang di sini handak mahalang-halangi, singgah dulu sini, periksa surat ini. Jaka kendaraan mobil tah. Ah, sini. Cit. Pak, minggir, Pak. Kada ada. Kada ada razia-razia tu, kada ada. Samunyaan malaikat nang ini nang bawa salawat, malaikat nang jaga di sini. Hormat sunyaan, kada wani mangahani. Oh, salawat. Sampai sunyaan salawat. Kalau nang lain salawat, sembahyang, puasa, banyak diperiksa. Napa makanannya? Ikhlas kah kada kah? Banyak urusannya. Kalau ini sampai terus. Apa Maulud, dalail, burdah, qasidah, muji Nabi. Iya sudah jalannya kan, iya sudah, kada salah lagi kenapa. Kada ada nang kada sampainya. Cuma bababanyakan aja lagi. Bababanyakannya salawat, bababanyakan habis sudah. Baadu pang baca salawat, baadu banyaknya. Ria lah, tidak ada urusan ria. Salawat kada baria-riaan. Ikraman lahu sallallahu alaihi wasallam. Napa lagi? Matinya kita disuruh zikir, ya Allah. Hah? Zikir, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, fi kulli tiga kali. Ayat Darusiyah 12, 12, 12. Iya kah? Hah? Iya kalo? Nah. Cuma kalau salawat makam, ya Allah. Hah? Burdah lawan dalail berapa sudah salawatnya? Malam Jumat aja, barang jua malam Jumat, barang aja dulu, kena siangnya pulang. Istighfar, ya Allah lah. Istighfar. Nah, ikam tabisi anak, lalu minta ampun, padahal kan ada kesalahan. Datang minta ampun, Pak ai, ulun. Uma jar ikam. Ditunda gin unda unjuk wan nyawa. Artinya, bah, kata lagi ngaran dibari kebaikan. Karena ini mau minta ampun ini nah, walau kada salah. Lamun nang kada mau minta ampun lalu, nyata banar kesalahan kalau minta ampun, sarik banar kita. Apalagi Tuhan, jadi urang nang banyak istighfar tu dikasihi Tuhan. Ayo, siapa nang handak dikasihi Tuhan, banyaki istighfar. Siapa handak parak lawan Nabi, banyaki salawat. Istighfar, salawat, salawat, istighfar. Waktunya iya nang dibari Tuhan sehari semalaman 24 jam ini. Muntungnya, awaknya iya nang sikung ini jua. Pabila dibawa bakakawanan, omong, rugi. Nah, pabila bawa sarombongan babacaan, untung. Habis batuntung babacaan, ya Allah, niat ulun nah bagiakan pahalanya lawan samunyaan muslimin muslimat, terutama kulawarga ulun, jiran ulun, dapat barataan. Itu nang ngaran sosial, keadilan sosial bujur-bujur. Ini membantu membasmi kemiskinan akhirat. Sebagai Nabi Muhammad itu memikirakan miskin akhirat nang dipikirakan sidin. Jangan sampai ada umat sidin di akhirat miskin, itu pikiran Nabi. Buktinya waktu handak naik di atas buraq manangis, ditanya oleh Jibril, "Apa gerangan yang menangisakan pian?" "Tazakkartu ummati hal yarkabun yaumal qiyamah, walam yakun hal yarkabun fid dunya." Enggak. Tunggangan hari kiamat, kena kaya apa, ada jua kabisi kada ka umat unda. Jadi Nabi tu mikirakan miskin akhirat. Ini masalahnya ini hari kiamat ini nah. Jadi bini disuruh 1000 salawat dah. Disuruh aja 1000 umanya, jangan kurang salawat lah ikam. Mun manggawi gasan inya jua, munnya kada manggawi kita sudah nyuruh. Bisa. Anak nang bisa bacaan salawat lah 1000-nya sallallahu Muhammad. Asal nyuruh munnya mengerjakan lah. Ya Allah, pahalanya inya dapat, ya Allah. Munnya kada kita bapahala nyuruh sudah, tuntung aja. Sebab kita ini kan bukan memiliki hidayah. Kita ini cuma menyampaikan, in alaika illal balagh, laisa alaika hudahum, walakin Allah yahdi man yasha. Tuntung. Jadilah urang nang panyalawat lawan Baistighfar. Istighfar Hasan Basrinya ada, salawat dalailnya ada, apalagi wahini ada percetakan pulang nang dikumpulakannya berataan jadi sabigi aja. Waduh. Brian manawa. Istighfar Hasan Basrinya ada, ijazahnya ada, ya kalo, dalailnya ada, ijazahnya ada, napa lagi? Ya kalo, zikirnya tarekat ada, ya kah? Haidarusiyah, hah? Ahmadiyah, ya kalo, hah? Napa lagi? Sammaniyah. Sammaniyah tu ya Khalwatiyah lawan napa? Lawan Qadiriyah. Qadiriyah tu Abdul Qadir Jilani, Khalwatiyah tu Muhammad Al-Khalwati. Nah, itu dikumpul dua, jadinya Sammaniyah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 360. Ini mahajatakan muntung jua, mahajatakan waktu jua. Kalu nyaman, nyaman banar ikam lamun sudah makanan, nasinya ada, iwaknya ada, gangannya ada, banyunya ada, lomboknya ada, uyahnya ada, asamnya ada, kipas anginnya ada, di bawah lawang pulang, uma, bakawan-kawan pulang, sapacucuan makanan, ya Allah, acannya ada, gangan tungkul ada. Nyaman tu pang bakarubutan, nyaman banar. Rami tu pang. Nang diunting ni kena nang lawan Nabi tu parak, ujar urang kita di sana di hulu tu napa? Rupak. Lakunnya teh. Lupak eh? Rupak lah. Nah, iya. Nah, rupak. Salama masih hidup jua handak barupak-rupak, artinya bausaha barupak. Amunnya mati, maka banyak urang mati nih. Nang mati mendadak, nang mati anum, nang mati terumpak, nang mati kecelakaan. Nah, iya, jadi kita waktu ini yang bisa-bisa menggunakan lah. Salawat lawan istighfar, istighfar lawan salawat. Munnya mati kada kawa lagi, cobaan urang mati bangun. Lain film, kisahnya aja Mario Asmun itu. Mati malam ini, malam isuk, alah, lain pulang, jadi sesuruhan. Lain ini dasar mati bujur ini. Kada kawa bulik-bulikan lagi, ya kalo? Nah, dan kada mati dulu urang mambaca 1000 nih, kecuali melihat surga. Napa artinya? Arti melihat, artinya mamasuki surga cagarnya, mintu artinya. Mun melihat kan aja tapi sorang kada masuk jua, itu ngarannya mamahiti liur. Artinya lazimnya dibukaakan hijab melihat, artinya cagar masuk. Nah, lazimnya cagar masuk di sana, kuburnya jadi kebun apa? Surga. Jadi masuk di kubur, kebun surga, surga. Nah. Am ada jua kata buka-buka ta nang istighfar lawan salawat nang pina dihimati banar. Ada jua kata buka-buka ta. Munnya sudah tabuka, ada kamauan, ada aja jalan. Ini jalan sudah ada aja, kamauannya aja lagi nih. Nah, ini kisahnya tadi nah, minuman-minuman celer itu tadi. Ya kah, kita jaga banar, terutama keturunan urang soleh handak banar dirusaknya oleh nang kaya itu. Wa naha anha fi kitabihil mubin wa ala lisan rasulil amin. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang sudah diberi iman, hanya saja minuman-minuman yang memabukkan, wal maisiru, napa maisir? Judi. Wal ansabu, napa? Napa? Hah? Napa? Napa ansab? Wal ansab napa? Maknanya ansab napa? Langsung sebuahkan lah. Pun? Hah? Kagancangan. Kenapa ya? Wal ansabu napa? Wal azlamu apa? Nah iya, unung-unungan, untung-untungan, cabut lot. Lotre. Semua itu rijsun min amali syaitan. Bakalah bamanang ya jua kalo. Judi iya jua. Maisir teh judi, khamar teh nang mamaukakan. Bisa. Minum kopi misalnya kan, talu cangkir mauk, kada boleh itu talu cangkir. Minum madu misalnya kan sebotol mauk, kada boleh itu sebotol. Halusnya, kullu muskirin, kullu apa? Apa? Ya, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap nang mamaukakan hukumnya apa? Berokok, apabila ikam misap mauk, kada boleh kalau ikam berokok. Munnya kada maisap mauk, napa tah? Lo minta. Wayah ini obat-obat sakit kapala aja tah. Nang mestinya dosisnya sebigi-sebigi, hantamnya tujuh. Napa pada teh? Maka bisa mengacak ke tangan. Ini turunan urang sari, kacak batisnya kada kawa pindah lagi. Tangan kacak bukanya muntung. Baampat balima kan menggawi apa? Anunya, makanya tu parahinya limau nipis pulang kada teler. Nah, diambirinya. Lalu kena urang solehnya ini sarik lawan nang menggawi tadi, ya kah? Ada nang kada soleh kena membawakan parang, kalahi kada. Tujuan syaitan maadaakan nang kaitu supaya urang ni bedauran jua, supaya jangan ada lagi bakasih sayangan, supaya bakalahian. Nah, ini bakalahi, ini bakalahi, itu aja tujuannya. Pabila urang bakalahian berataan, nah, napa ada? Setan pada ha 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 ha. Ujar nang laki, mun setan bini tah hi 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 jar, kaya si manis jambatan Ancol. Fajtanibu, jauhakan olehmu akan dia. Jauhi olehmu. La'allakum tuflihun, pabila kamu menjauhi, pasti. La'alla dalam Quran tahqiq. Lamun ada urang telah membaca la'allakum, mudah-mudahan atau supaya, beh, kada belajar tu urang itu tafsir. Kalau la'alla dalam Quran tahqiq, pasti kamu itu tuflihun, mendapat kemenangan, keuntungan, kebahagiaan. Dijauhi, bahagia. Artinya lamunnya manggawi pertama minuman atawa nang sebutingnya nang pulang digawi nih, bajudi, ya kah? Wahini bah rami jua bajudi ini. Brazil lawan Argentina main. Nang anak cucu nang nonton di TV ini nah, ada nininya mulakan gogodoh, haro, ayo nyumpat mana? Pabilanya anu dua godoh, pabilanya anu kada dapat. Napa nang nininya nih ulahakan keras gogodoh cucuk banar. Kada boleh. Nang ngaran judi itu kada boleh. Umpat Argentina, pak masuk, ya Allah. Nah, aja artinya masuk dulu. Aja, nya kena pahabisan jua. Banyak sudah pas, kada ada masuk lagi nang anu Brazil, Argentina masuk, godoh habis kada. Sari kan nenek bisa menampar nih. Nah, tujuannya urang nang main judi ini supaya bakalahian jua. Nininya kena sarik, diambil sidin piringnya, amputakan sidin ke tawing, nah, kena kawi, kena kai. Nah, ya. Jadi ini handak sakira tumbur nang kaya ini ja. Jadi lamun handak kita nih, artinya nang banyak sudah anu jua. Ku ampusakan lagi. Urus diri sendiri aja lagi nih. Bini dipadahi sudah, anak dipadahi sudah, kamanakan sudah, sepupu sudah. Asal sudah sampaikan sudah, gawi kita lagi sorang namanya. Hah? Ilzam nafsaka wa amlik alaika lisanak. Hah? Wa khudz ma ta'rif wa da' ma tunkir. Sudah, bisa lagi. Sudah, napa? Hidayah ada di tangan kita jua. Hah? Marina nang kada menurut Abu Lahab. Bini kada menurut Nabi Lut. Lut. Anak kada menurut. Hah? Nabi Nuh. Iya kan? Ya kalau laki kada masih Siti Asia, Fir'aun tuh lakinya. Ya kalau? Hah? Nah. Ada aja contoh sudah. Cuma asal disampaiakan sudah. Nah, handak tahu berkatnya, berkatnya minuman keras, ini berkat jua rupanya lah. Berkatnya main judi, berkatnya napa tadi? Apa tadi? Anu, napa tadi? Lotre. Nah, ini berkatnya nah. Itu gawian setan. Artinya, mun nyawa tu masih sang manusia, kada mau menggawi ini. Ini setan ampunnya. Cuma setan tadinya bebawaan nang lainnya nah. Kada maunya. Nah, innama yuridu setan, bujuran nah. Tujuannya setan tu terbatas. Ya kalau innama terbatas kalau. Nah, an yuqi'a bainakumul adalah supaya kamu dengan kamu bakalahian. Nah, supaya bakalahian. Nyaman lah bakalahian. Hah? Di rumah sini bakalahian, sini bakalahian, sini bakalahian, nyaman lah. Kampung sini bakalahian kan. Nang uyuhnya siapa nang maurus? Pel polisi. Nah, itu. ABRI. Nah, AL nang uyuh, Angkatan Laut. AU, Angkatan Udara. Nah. ADI, Angkatan Darat. Napa sebetulnya lagi? Hah? Nah. API, empat dua. Napa tahu lah API? Angkatan Pandulangan. Sampai ke Pandulangan daur jua nih. Sudah ada yang berjalan. Banyak. Nah, mau sodoknya umanya naik ke rumah hamuk. Ya kalau orang mau hamuk kan. Tujuannya supaya bakalahian. Itu. Jadi nang maulah urang badauran nah, pertama minuman, nang kadua judi, nang ketiga lot melot itu tadi. Wal baghdha'a, supaya basasarikan. Nang tadi bamusuhan, ini basasarikan. Fil khamri wal maisir. Wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah, dan supaya kamu itu kadada lagi nang ingatnya lawan Tuhan. Dan sumbahyang kadada lagi nang sumbahyangnya, ba urang mauk napa sumbahyang? Hah? Iya kan? Fahal antum muntahun. Maukah nyawa baampih? Maukah nyawa baampih? Mun sudah dipadahakan kaitu, banyata banar baampih. Artinya nang ini bah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, wa la yashrabul khamra hina yashrabu wa huwa mu'minun." Maksudnya apa? Iman nang kamil. Ya kah? Nah, itu. Sebab itu semunyaannya iman itu ada 77 napa? Syu'bahnya, di antaranya jangan minum, ya kalo? Nah, itu di antaranya. Jadi jangan dipadahakan urang nang minum arak itu kada baiman lah, kada, maksudnya kada sampur. Nah, fanahika biha hurmatan wa madammatan li syai'in idza ta'atahul insan faraqahul iman. Ai kamil, ya kah? Alif lam mim-nya kah? Paham kah? Wa qala alaihi wasallam, "La'anallahul khamra wa syaribaha wa saqiyaha wa mubta'aha wa bai'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wa mahmulata ilaihi." Allah Ta'ala itu kada memberi rahmat, bahkan mengutuk akan orang yang akan araknya, araknya nitu nah dikutuk Tuhan. Nang kadua, nang maminumnya. Nang katiga, nang malurukakan ka cangkir kah, nang manuanginya. Nang kaampat, nang mubta'aha, napa jar kita, nang manukarakan. Wa bai'aha, nang manjualakan. Wa asiraha, nang mamarahakan. Wa mu'tasiraha, minta parahakan. Wa hamilaha, nang tukang angkutakan. Nang tukang bawaakan nah, lawan nang diunjukinya. Kan ini maangkut untuk menerima di sana, ya kalo. Jadi samanyaan kan ngarannya tu sabubuhan ngarannya. Sabubuhannya nitu. Lamun nang maijini maginnya, lamunnya kada maijini kada boleh masuk, maginnya. Kan panantuan kan. Bah wahini, ya Allah, nang ngaran nang minuman napa? Obat terlarang ini, ya Allah. Dihalangi di sini sebuting, dua bungkus di sana. Ada nang dikaya kita sini, obat tu dibanyakinya minum. Nang mestinya talu bigi hantam sembilan. Ujar tambah menginum nitu jar rasa masuk surga. Ujar. La ilaha illallah. Memang masuk surga. Masuk surga lah kita, ada lah orang masuk surga berjalan gitu. Kada ada. Orang masuk surga jalannya ada. Ada. Nah, makanya anak dirusak ini turunan orang saleh. Nauzubillah min dzalik. Ya, mudah-mudahan asalnya baik, mudahan kembalinya baik jua. Walhasil, Wa qala sallallahu alaihi wasallam, zada fi riwayatin wa akila tsamaniha. Nah, nang mamakan harganya kah? Qala alaihi wasallam, "Man kana yu'minu bil khamri fala yashrabil khamra." Siapa beriman kepada Allah dan hari kiamat, iman nang sempurna, maka buktinya kada mau inya minum minuman itu. Al hadis qala sallam, "Mudminul khamri idza mata laqiyallah ka'abidi wathan." Lamun kada sampat bataubat, banyak menginum nah kada sampat bataubat, niscaya inya itu berdapat Allah Ta'ala itu sama lawan penyembah berhala, artinya kafir. Kada sampat bataubat tah. Sama lawan apa, penyembah berhala, artinya orang kafir. Kalau orang maksudnya masuk napa? Neraka. neraka. Cuma lamun ada imannya tadi, ya kan, masuk nerakanya itu napa? Pajah. Jus ayyuhal mu'min faqad afa'a nuruka lahabi. Ya kan? Nah, itu. Qala an salam, salasatun la yadkhulul jannah, mudminul khamri wa qati'ur rahim musaddiqun bisihri. Ada tiga nang kada masuk surga. Kada masuk la kalo, la yadkhulu kalo, kada lan tak kada, la kalo. Artinya kada masuk surga badahulu. Kada masuk surga badahulu artinya sampat ke neraka dahulu. Yaitu urang nang sampai ka mati kada sampat batobat minum arak. Nang kadua sampai ka mati kada sampat batobat bakalahi lawan kulawarga. Nang katiga sampai ka mati jua kada sampat batobat percaya lawan seher. Percaya lawan seher. Ya kan? Urang seher itu jangan dipercayai. Ya kalo, sabab inya daif jua. Jua. Wa qala alaihi salam, ijtanibul khamra fa innaha miftahu kulli syarr. Jangan diparaki minuman-minuman nang mamabukakan, karena itu adalah pambuka sagala kajahatan. Sagala, kulli. Pabilanya minum, samunyaan nang jahat itu, mambunuh, marampuk, marampas, sanyaannya kada katinggalan tu pang. Nah, itu pang digawinya bila sudah minum itu samunyaan digawinya nang jahat. Qala salam, al-khamru jumma'ul ismi. Jumma, wajan tu'al. Artinya bermula itu minuman-minuman nang mamabukan itu mangarubutakan, mangumpulakan sanyaan nang dosa. Sanyaan dosa dikumpulakannya, artinya musti takarubut. Wan nisa'u habailus syaitan. Ya kalo? Napa sejak kawannya pakai itu jua tak? Wa hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Ya kalo? Apabila sudah hati itu katuju lawan dunia, nah, itu sama lawan kita mamingkuti kapala saluruh dosa. Saluruh dosa tak kapalanya dipingkuti, lamun iwak kapalanya dipingkuti, mau tatinggal buntutnya. Nah, apabila sudah katuju banar lawan dunia, urang nang katuju lawan dunia tu sanyaan kajahatan digawinya. Sudah katuju. Jadi kita dilarang katuju banar, kita disuruh katuju lawan Allah, katuju lawan Rasul, katuju lawan akhirat, itu disuruh. Nah, dunia ini kita mangatujuinya untuk nito. Mangatujui dunia untuk nang tadi, untuk Allah, untuk Rasul, untuk akhirat. Lamun dunia tu bukan untuk Allah dan Rasul dan hari kiamat, dunia gasan di sini aja, gasan bamegah-megah, bamewah-mewah, apa ngarannya, batulus-tulus, maksud bapak tadi bapuas-puas. Napa bahasanya bapuas-puas tahu ini? Nah, hah? Iya, bapoyar-poyar. Poya-poya. Nah, itu nang ditangati. Lamun nang kita ini cagar Allah dan Rasul, cagar akhirat, nah itu bagus saja, ya kah? Itu kada hubbud dunia, ngarannya hubbul akhirah. Ngarannya, ya kalo, ada hadisnya, dunia mazra'atul akhirah tadi. Walhasil dunia itu, ujar sudah ittifaq ulama, terserah gunanya aja. Gunanya aja. Ini mikrofon nah. Mun dibawa badangdut, jadi napanya? Jadi dangdut. Ya kah? Bawa sumbahyang, jadi pembantu napanya? Nah, itu. Terbang kaya itu dipakai nang kaya kita nang maulutan, nah, jadi alat maulud. Wayah ini terbang dipakai oleh urang nang macam-macam itu sudah. Macam-macam itu sudah nang makanya terbang terpakai banar, terbang burungnya ini dipakainya jua. Nah, sudah jadi bari apa kita nih? Ampihan kayu. Urang memakainya di kita ni sudah. Nang aturannya kita tu memakainya urang wahini. Kada hati ikam di TV-TV tu. Becampur banar wahini sudah, becampur. Salamat, katanya salamat aja, ya Allah, salamat aja. Paha gering. Walhasil diamalakan banar kan ngaran napa? Hizib Nawawi, Wirdul Latif, Ratib Haddad, Ratib Umar Attas, ya kah? Artinya penjagaan-penjagaan, penghalat-penghalat itu jangan kada terbaca. Sudah diaturakan amalan-amalan hizib itu nang kada panas, sudah dipilihakan nang kada panas, nang kada mambahayakan ka urang. Cuma supaya kitanya salamat. Asal kitanya salamat. Ada jua nang salamat dan urang babahaya. Aku kada dibari guru nang kaya itu, guru kada mambari. Untuk kasalamatan kita aja habis, kada ada nang untuk maanu urang tu, kada ada. Itu nah hizib Nawawi, ya kah? Wirdul Latif. Napa lagi? Ratib Haddad, Ratib Umar Attas. Itu sudah nang dingin-dingin aja, nyaman dingin. Ini nyaman, nya panas. Cagar bayar bulanannya sudah ada, kas kita ada jua, nah, nukar lampu-lampu kas ada, ya kalo, nah, ya kalo motornya ada, ya kita jadi buka dalail, jual dalail, ada modal, ya kalo, tukar ke motor, ya kalo, kawa jua pang nukar bannya ampat buting. Hasil wa kullu syai'in indahu bimiqdar, samunyaannya ada batas. Alhamdulillah. Macam apa handak nafsu supaya jadi napa, mutmainnah, jadi napa, radiyah, mardiyah, apa mun masih ammarah aja lagi, mun masih di ammarah aja lagi, apa? Tinggal lawamah gin dulu, ya kah? Itu lain pulang urusannya pulang, itu lain pulang, itu ada spesialis pulang dokternya itu. Allahu Akbar, walillahil hamd. Nah, ini tadi, nah, kisahnya nang dunia tadi, kita jangan katuju lawan dunia untuk dunia. Lamun dunia untuk Allah dan Rasul, akhirat, nah, itu jua. Hah? Nah, itu jua. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, lamma hurrimatil khamru, masya ashabu Rasulullah ba'duhum ila ba'din qalu, hurrimatil khamr wa ju'ilat idlan lisyirki, ay bil ismi. Manakala datang ayat maharamakan minuman, datang sahabat Nabi Muhammad seikung kepada nang seikung, baucap haram, artinya napa? Minuman, minuman nang mamabukakan, dan sama lawan syirik kepada Allah dosanya. Qala alaihi salam, man syarib, artinya pada menyampaiakan. Qala alaihi salam, man syaribal khamra kharaja nurul iman min jawfih. Siapa minum akan minuman nang mambukan, kaluar cahaya iman nang sampurna daripada rongganya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man syaribal khamra saqallahu min hamimi jahannam." Siapa pernah meminum napa? Arak, kada sampat batobat, niscaya masuk neraka dan diganti minumannya daripada banyu nang manggurak dalam neraka. Banyu manggurak dikinum, nang pada hancur ucus. Qala alaihi wasallam, "Kullu muskirin haramun, wa inna 'alallahi ahdan liman yashrabul khamra ay yasqiyahu min tinatil khabal." Tiap-tiap yang mamabukakan itu haram hukumnya. Dan bahwasanya Tuhan bajanji bagi urang nang minum akan minuman itu, kena dibari Tuhan kena di dalam neraka tinatil khabal. Qalu, "Ya Rasulullah, wa ma tinatul khabal?" Apa artinya? Qala, "Araqu ahlin nar," yaitu paluh urang neraka. Nah, itu nang dikinum. Au usaratu ahlin nar, atawa napa usarah napa kita? Usarah napa? Usarah. Hah? Usarah iya paluh jua ya. Qala alaihi wasallam, "Idza syaribul khamra fajliduhum, tsumma in syaribu fajliduhum, tsumma in syaribu fajliduhum, tsumma in syaribu faqtuluhum." Qala Al-Hafidz Al-Munziri rahimahullah, ini ada kepada mazhab Syafi'i, bukan, fajliduhum itu bujur aja sudah. Tapi kalau faqtuluhum in halalu, lamunnya mahalalakan. Qala Al-Hafidz Al-Munziri rahimahullah ta'ala, qatlu syaribil khamri qad jaa min ghairi ma, min ghairi apa? Apa? Qatlu syaribil khamri qad jaa min ghairi apa? Bi ghairi min, qad jaa min ghairi, ha? Bi ghairi apa? Iya, iya, iya. Bi ghairi ma wajhun apa? Sahih, ya. Fi lah. Di kam fi kah? Nang bujurnya min. Min ghairi wajhin sahih. Wa huwa mansukh, ya lah. Ya lah. Mansukh lah. Lamunnya minum aja kan kada dibunuh, pukul aja ya kalo. Ada nang pukul itu lamun inya mahalalakan. Kan pabila mahalalakan nang haram, murtad kada? Ya lah. Itu pun nang haram nang ijma jua ya kalo. Habis. Wallahu a'lam, intaha. Qala alaihi salam, al-khamru ummul khaba'ith. Qala alaihi salam, man syaribal khamra fid dunya lam yashrab fil akhirah. Qala alaihi salam, man syaribal khamra lam yaqbalillahu lahu salatan arba'ina sabahan. Sumbahyangnya ampat subuh kada diterima. Wal warid fi tahrimil khamri wa dzammiha wa tahdhir minha katsirun syahirun. Wa fima dzakarna kifayah liman waffaqallahu. Fahdharu ibadallah rahimakumullah min hadza syarabil khabith alladzi harramahullah ja'ala sukhta, artinya sakhata wal maqta wal khizya hadza syaril fid dunya wal akhirah. Man ibtuliya bisyurbiha falyatub minha min qabli an tahilla, halla yahullu, min ghairi, min qabli an, apa, tahulla, halla ya, tahilla kah? Halla yahullu batampat kah? Ya kah? An tahulla artinya anu, tahulla, anu, anu, apa? Tanzila maknanya. Min qabli an tahulla, min qabli an tanzila bihil uqubah. Artinya sebelum mendatang kepadanya. Wa yamuta fa yasira nar wa sakhatil jabbar. Nas'alullaha lana wa lakumul afiyah wassalama min jami'il baliyah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah la quwwata illa billah. Ampun maaf.